E arena di boxeo na Rio pa Weganan Olimpico a keda entrega na e organisadornan. E arena tin espacio pa 5500 fanatico. E plan originalmente tabata pa e arena ta uno temporario, pero plan a cambia. Despues di Weganan Olimpico e arena di boxeo lo keda transforma den un teater y lo bira e teater mas grandi di Rio. Y e team di Piedra Plat Britannia un biaha mas ta den playoff semifinal di nos futbol Division di Honor. Otro aña consecutivo Britannia ta clasifica pa semifinal di nos futbol y e meta e aña aki ta pa logra e titulo. Nos a bishita e train di Britannia caminda tur hungador tabata presente. Ok no, Pa mi ta sincero, manera bosnan tur sa, Britannia ta un team cu a clasifica diescuatro aña consecutivo, dus e no ta algo nobo of algo cu mi ta sinti mi prome instante manera como a bin haci un diferencia, ta algo cu ta pasa tur aña caba. Y mirando cu aña pasa otro ekipo a coge campeon, esey ke men cu esey ta e diferencia cu mester wordo haci awor den playoff cu ta titula campeon. Esey ta e trabou cu tin awor? Esey ta e trabou cu tin awor, manera bo ta wak nos ta purba di traha lo maximo pa logra esey tambe. E interes den e muchanan mee ku nan ke titulo bek, kon bo ta sinti den nan? Ok, pa mi ta sinsero, bo tin algun ku mi ta ègt wak ku ta duna 100% i ku kier lucha pa gana e titulo bek, algun ku ta un tiki ménos i ta p'esei ta nos tarea tambe komo tèknische staf pa motivá nan tambe pa nos tur ta riba mesun liña i al final tur hende kier e titulo ei bek 100%. I kon ta bai ku e motivashon? Mi bisa bo sinsero tambe esei ta algu ku na na kuminsamentu tabata basta difísil i mi ta kere awoki yegando mas serka di e di e playoff i e finalnan mi ta ripará ku tòg e ta kresiendo i birando mas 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 mihó. Un Dakota, un Nacional, un RCA, nos ta bisa ku no ta timnan fásil, timnan ku bo tin ku bo gana, tin ku bo tabla, tin ku bo pèrdè. Pero nos a bisa cada wega ta un wega nobo. E ora einan bo tin cu kita ey, ey, e mentalidad di hungador, ey, mi por gana e wega aki. No, corecto. Y esey ta challenge pa mi tambe como como head coach den e caso aki. Mirando cu manera bo a caba bisa Cadochi, nos a perde ambos wega den campeonato contra RCA, nos a empata ambos wega contra Dakota y nos a gana Nacional ambos bia cu un di un gol di diferencia. Ke men, pa nos, nos sa cu e no ta bay ta algo facil, Pero mi ta kere esei ta challenge tambe no, ku nos mester mustra Aruba den su totalidat i foral e fanatikonan di Britaña ku nos por hasi e siguiente stap i e siguiente stap e ta gana bo partidonan den playoff i bai final i asina logra pa lucha den final pa e titulo maximo ku ta kampion di Aruba. Tin tur hungadó disponibel pa e prome wega? No, nos tin algun hungadó ku ta manká, eseinan nos fisio ta bezig ta traha riba nan. Dus lastimamente nan no por ta presente na e prome wega, pero mi ta kere Britaña tin sufisiente hungadó ku kada un por replasá otro i uiteindelijk kada un mester duna 100% i mester komprondé e sistema di wega ku nos ta bin ta train pa algun siman, lunasnan kaba. Bo tin e konfiansa ku kada hungadó ku bo pone den tereno ta hasi e trabou di esun ku sali o ke ta remplasá? Korekto, korekto. No, asina mester ta. Dus kada hungadó mester haña e konfiansa di nos komo tèknische staf i di su kompañeronan tambe, pa asina e bai duna 100%, no. Pasobra una bes ku bo no ta konfia den bo hungadónan òf e kompañeronan mes no ta konfia den otro, anto kon ami por eksigí e ora fecha gai ku e ta bai remplasá un hende ku no t'ei? Dus p'esei mes nos mester duna kada hungadó 100% di konfiansa i manera komo a bisa e hungadónan tambe kada un mester konfia otro 100% pa asina tur por duna lo máksimo i presta al final pa Britaña ku t'esei ta e ekipo ku nos ta Den e kaso aki train, coach i hunga p'e. Nacional di Asabra. E ta bira un wega duru, e no ta bira un wega fácil, manera ku nos brother Silo a bisa kaba, nunka Nacional no a klasifiká nan di promé lugá ni di dos lugá, semper ta den playoff nan ta krese i manera bo sa tambe ku nan tin hungadónan ku ta basta eksperensiá, tin hopi eksperensia kaba den playoff i ku ta kai nan ku manera nan ta bisa nan ta guerero, ke men nan ta bai tur ku tin den playoff i nos mester ta kla pa nan. Y tur loke ta bay pasa den Weganan Olimpico por mira aki na ATV. Falta solamente 85 dia pa e gran apertura. Informacion di e Banco Olimpico Aruba Bank. Fanaticonan di futbol no lubida djasabra ta cuminsa e playoff semifinal di nos futbol Division di Honor. Dos tricolor sinta banda di otro. Ya, ta asina ta. Pero nos ta spera si un un tremendo playoff. Playoff, si, un bon playoff. Esei nos kier. Buta, manera nan ta bisa, buta riba veld loke tin. I ku bon arbitrahe tambe, sènte bon arbitrahe. Pa bo duna e públiko e ambiente, smak tambe pa apoyá bo, no? Si, fanátikonan ku ta yega mira bon futbòl. Korekto. Esei ta e punto, si. Esei ta e punto mas importante i asina bo ta bai sigui trese mas fanátiko. Den stadion. Si no bo pega ku kon sambumba. Sambumba. Ami tin antidoto di sambumba.